Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén muy bien. Yo soy Esteban Labra y les doy una cálida bienvenida a mi canal, El Punto Álgido Críticas. En esta oportunidad quiero hacer una crítica a la banda de thrash group metal Hellgarden, con su disco Making Noise Living Fast. Primero que todo, el guitarrista me contactó para preguntarme si estaba interesado en hacer una crítica a la banda, y yo por supuesto le dije que sí, ya que siempre es bueno estar escuchando nueva música. Esta banda se formó el año 2015 y está compuesta por Kai Gabriel en la guitarra, el vocalista Diego Pascusi, el baterista Matthews Barreiros y el bajista Wilhelm Biondo. Making Noise Living Fast viene a ser el primer disco de la banda, que fue producido por Brutal Records, una discográfica norteamericana, y algo bien interesante es que el encargado del mastering es Alan Dutch, que ha trabajado con bandas como Motorhead, Sepultura. También estaba en el metal progresivo como Haken, Symphony X y para mi sorpresa también Mastodon, al disco Leviathan. Así que bien interesante el currículum de este hombre que también estuvo en la producción de este disco. Antes que nada los invito a suscribirse a mi canal El Punto Álgido Críticas para más críticas a bandas de rock metal. Así que sin nada más que añadir, vamos con Making Noise Living Fast de Hellgarden. Making Noise Living Fast es un disco de duración aproximada 35 minutos y está compuesto por 8 canciones. El estilo principal es groove thrash metal. El disco abre con Speed on Hypocrisy, que es un estilo muy groove metal. Aquí vemos la principal influencia de la banda, que es Pantera. Se puede notar mucho en el tema de los riffs, de la voz, que es muy parecida a la de Phil Anselmo, obviamente entregando todo el poder y el vigor de Pantera, pero sí debo destacar que el sonido de esta canción y en general del disco es muy agresivo. Se nota que es una producción más moderna. Siento que está muy distorsionado, saturado, algo que también añade agresividad al estilo de las canciones. Evolution of Destruction sigue con el groove, ahora sí más extremo. Quiero destacar el punto de que a la segunda parte de la canción hay una influencia más doom metal, bien lento, pesado. El bajo, que también se puede ver en todo el disco, es muy corpulento. Siento que es metálico, esto como que le da un sonido más filudo a la música. El tercer tema es Learn to Play Dirty, que Hellgarden ya había sacado un videoclip con esta canción. Esto sí que tiene el alma de Pantera, con el tema de los riffs, la voz, la violencia en la música. Quiero destacar que en la segunda parte hay una influencia más hard rock, no en el sonido, pero sí como en el ritmo, que también hacía mucho Pantera, le da más vigor, power a la música. Seguimos con el tema Fuck de Consequences, muy potente, envenenado. Me gusta esta canción, tiene como esta actitud badass, ruda, que le da todo el carácter. También está como influencia media hardcore. Y por supuesto el nombre de la canción es genial, Fuck de Consequences. El quinto tema es Brainwatch, que aquí encuentro que se pone un poco más interesante la cosa, agregando una influencia más thrash metal, muy el estilo de Slayer. Incluso en alguna parte de los riffs me acuerda un poco a Lamb of God. Y me gusta esto porque ya como que se desligan de este sonido groove tan afiatado con el tema de Pantera. En cambio ahora le da un sentir un poco más interesante. Siento que empiezan a desarrollar mejor el sonido más característico de la banda. La siguiente canción es la que da nombre al disco, Making Noise Living Fast. Esta es de mis canciones favoritas, ya que muestra como el lado más enajenado de la banda, con este thrash vehemente que tienen. Incorporan agresividad que se trasluce muy bien en la música. Quiero destacar el tema de los solos de guitarra, que utilizan este estilo muy Dimebag Darrell, que aíslan el solo, o sea, no ponen guitarras de fondo, dejan la batería y el bajo, pero siento que esto ayuda a construir mejor el solo. Siento que los fuerza a crear un solo más emblemático, por decirlo. Y nada que decir, Kai Gabriel toca muy bien la guitarra y hace un gran trabajo en esta parte. Believe in Yourself es un grupo gordo, corpulento. Siento que aquí ya sacan la maquinaria pesada. Me gusta el estilo también un poco más melódico que agregan, poniendo partes solistas. Siento que es una canción muy lenta, pero bien pesada. El último tema es Possessed by Noise, que empieza con el bajo totalmente corpulento, metálico. Este sentir, como digo, más filú a la música. Al principio de la canción tiene un groove totalmente emputecido. Después le sigue un thrash vehemente, que me gusta esto porque como que pasan por diferentes estadios hasta terminar este disco que en ningún momento da tregua.
todo lo que nos da son golpes y patadas durante todos estos 35 minutos que dura Making Noise Living Fast. Revisiones generales de Making Noise Living Fast. Es un disco que a mí me gustó. Me gusta esta onda groove, trachera. Principalmente el sonido agresivo me gustó, el estilo de la mezcla. Los riffs, que los trabajan bastante bien. Siento que saben colocar bien la música, saben cómo sonar rudo, cómo sonar badass. Algo que quizás no me gustó tanto es la clara influencia Pantera, que siento que en unas canciones se marca demasiado. En parte es bueno porque el estilo Pantera es bueno, pero encuentro que deberían buscar un poco más su marca de fábrica, que siento que sí muestran más en la segunda parte de este disco, con canciones como Brainwash, Making Noise Living Fast y Possessed by Noise. Siento que es como lo mejor que tiene este disco. Es interesante, esta banda, como digo, es el primer disco. Yo creo que quizás en futuras publicaciones pueden ir corrigiendo un poco estas cosas y dar un sentir más emblemático a su música. Siento que hay materia, hay sustancia para que puedan desarrollar este elemento. Con esto termina mi crítica, espero que les haya gustado. Coméntenme qué opinan de Hell Garden, esta banda brasileña con su disco Making Noise Living Fast, lo que marca el álbum debut de esta banda. Déjenme sus comentarios, yo voy a dejar toda la música abajo en los links para que puedan escucharla. Yo soy Esteban Labra, esto fue el Punto Álgido Críticas y nos vemos en un próximo video.